Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue wa Mbenano Wembete, kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ. Na twĩ kĩla kĩlungu nĩmwendete vyũ. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene. Na ũmũnthĩ, by the way, nĩngwenda tũneene maũndũ elĩ atatũ kuhusiana na maũndũ methĩĩtwe maendee vaya katika mitandao kana katika social media handles. By the way, etha ndũ subscribe account-inĩ ya Ekai Tũneene, semba mbaitũ ũsubscribe nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Twĩna 25,000 subscribers. So, shabiki waitũ, it's our road to 100,000 subscribers. So, semba vaya ũsubscribe nĩkenda wĩse kwĩthĩa anytime tũ upload any video, ũketha mũndũ wa mbee kũkwata notification. Now, back to our business. Ve maũndũ methĩiwe maendee vaya katika mitandao, mashabiki, na nĩyo kĩtumi nooka wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania na tũinengane opinion sitũ kana tũinengane mawoni maitũ kuhusiana na videos siendee vaya katika mtandao. Mashabiki maitũ, yaani ithyĩ Akamba nĩtwambĩĩie kũlika kĩndũ kĩtawa ntheko. Ndeke maisha makwa monthe, hakuna mtu wa appreciate. Ndeke ninja. Ndi maskini, kwenda, ndi maskini. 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 Mimi sio maskini. Maseke tu mmekosa. Yaani twĩna woo, nyie personally nĩna woo. Nasya nĩ record video ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania, nĩtweew'a maoni ma mashabiki. So tafadhali katika comment section, nĩenda wĩndavye maoni maku kuhusu maũndũ ala methĩiwe maendee ĩyo. Now, ngambo mũtũnga ĩtina vanini, ve ĩvinda kũnethĩwe kwĩna aini fulani ma gospel manethĩwe mayumangana, maineenania naĩ kũya katika mitandao, na twoona mavika vandũ mamba kwĩkala ta maeka story isu. Na yu twĩyo mwendo wa saa, around saa 4:30, ve video ĩthĩwe irekodiwa vandũ na twona Akamba, yani nĩna woo, nĩna woo mwingĩ mũno by the way. So anyway, mashabiki, katika comment section nĩenda mũtũtavye katika maoni maku twambe kuona ĩ, wola ũkuona ana ya makosanu kana andũ ala manaĩ vau maĩle kwĩtha maneki ata, nũndũ ve mashabiki makatio blame cameraman, mũndũ ũla ũrashutia clip ya mũthemba ũsu kwasya clip ĩsu ndaĩle kwĩtha ĩnalika vaya katika mitandao. Maĩle kwĩtha mana upload katika mitandao. Ve angĩ makwasya, "Oh, sijui, oh, ndaĩle kwĩtha nakũnie ũ." Katika comment section, nĩenda none, nĩenda nĩw'e maoni maku, na no ngwĩtha ngũneena na, no tũkwĩtha tũineena na aini asu manethĩiwe maikania syĩko sya mũthemba ũsu kana tavia sya mũthemba ũsu, nĩkenda wĩse kwĩthĩa no twew'a story ya kĩla mũndũ. Now, inaweza ve mashabiki labda matanakomana na video ĩsu. Ve video vaya katika mitandao, tũkwona mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga wa Mwenda no mwĩte Ken Kijana, na mũndũ ũkwĩtwa Masekete wa Mwenda no mwĩte Jackson Mutinda. Nĩtũnonie yo kwanza makonanĩte maslaps vo karate kuku. Hey, we mashabiki maitũ nanye kwanza namba ũvatelemea mũno. So, video ĩno nĩĩthĩiwe ĩna mixed reactions nũndũ mafans ma mũndũ ũkwĩtwa Masekete nĩmaendee no mũtetea, mafans ma mũndũ ũkwĩtwa Ken Kijana nĩmaendee no mũtetea, na pia ve mashabiki ma mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo nũndũ onake Steven Kasolo anaĩ katika interview ya mũthemba ũsu kana anaĩ katika videos isu ĩnethĩiwe yushutiwe yo. So mashabiki ona nĩenda mũtwa straight, nĩenda twambe ũkũnia mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga ambe ũtũtavya ĩ, o makovi asu, makovi asu nakũniwe, anakũniwe nũndũ wa kyaũ? Nĩ kyaũ methĩĩtwe maikũlania na mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda nũndũ ve clip ĩna vau ĩtina vaitũ na no ngwĩtha ngũmwĩkĩĩa clip ĩsu katika interview ĩno ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ve clip mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda wa Mwenda Masekete wethiwe airecord vandũ akwasya, "Nyie ngatola mũndũ. Ngatola mũndũ nyie. Nyie nganyungĩsya mũndũ susũi." So, no tũkwĩtha twĩ mwanza tũmanye we kũtola mũndũ, ĩla wamine, ĩla wasasya kũtola mũndũ, amaanisha ata? Kũnyungĩsya mũndũ susũi, no tũkwĩtha tũimũkũnĩa simũ atũtavye, yo susũi nĩ myaũ? Ala maitũtavya manaũkitĩa yo, ĩ kyaũ kĩnatumie mokita. So, mashabiki maitũ, nĩenda mũtwa straight, ĩmwe kwa ĩmwe, tũkũnĩe mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga, nĩkenda wĩse kwĩthĩa Nĩwatũtavya nĩ kyaũ kĩtonya kwĩtha kĩnaendeeie, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmavika kũkita na mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda. So straight away nĩenda ũkũnĩa Ken Kijana, Ken Kijana Ken Kijana e vano, Ken Kijana. Keka twambe kuona kana nũkwosa simũ. Yes sir. Ken Kijana, nĩkũnĩa Ken Kijana. Hello. Hello, Ken, wamũka ata kana watinda ata? Nesa. Ĩ mwa, nĩtawa Robert, na nĩkũkũnĩa kuma studio sya Ekai Tũneene. Ĩĩ, ve na maũndũ twonie ĩyo katika mitandao na wethĩa ithyĩ ta ene nthĩ, kana ithyĩ ta mashabiki tũinew'a mũyo. Ĩĩ, na twasya nũseo tũkũnie simũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa no waelesya mashabiki nĩ kyaũ kĩtonya kwĩtha kĩnaendeeie. Vaa syonĩ twĩ ĩĩ. Nĩtwĩsĩ ũũ nĩ mwaka wa 2024. Yes. Na mwaka wa 2024 nĩtĩla Ngai aneena syĩndũ nzaũ, mandia na maũndũ maingĩ. Ukweli. And by the way, congratulations mũno nũndũ wa wĩa waku mweũ, ũla wĩthĩiwe ũikwata vaya Ngũmbaũ TV. Congratulations mũno. Yu nenda, eka yu nĩna wĩthe wĩsĩ kana maandĩko measya na mũsumbĩ Eloti aenda amantha kana twana twonthe tũla tũkũni kenda owae vaikaasyawa kama kethe ke mũsumbĩ. Nũkwatya? Ũu no lasima nũndũ nĩnandĩkiwe na kĩĩ nĩ kĩndũ kĩtelemilye, kĩtelemilye kena kĩndũ kĩĩ kyaandĩka mathaũ maandĩkwa TV nĩkĩmatelemilye. No lasima manthe nzĩa syonthe matonya kwĩka ndekeume wĩanĩ kana ndeke akole wĩa. Lakini nũndũ Ngai noo nĩ mũĩkĩĩku. No maandĩko maasya mũndũ atũnge, mũnzyũ wa ndia ũtũngawa ũndũ wooka. Yu mwana ũsu nĩwĩsĩ simũ yake eũkĩle nĩ kenda one, angũnĩe studio ndikamũkũne, nongi ndikasye wĩa. Na kwĩtha nĩthaa nĩvangĩte mwana ũsu nakwa ekya ĩkovi nakwa namũna ndikea nakwa nĩmwone ĩĩ nĩ ndeke. Nakwa namũkũna othela vaka nthĩ kũu, kakovi kau kũne kakovi kala ũngũnie ndeke nĩw'ĩte kala kana koka kangũnaa tũithaũka. Nakwa othela nĩmũkũnie othela nĩmũkũnie ngũmi ona kyakawa kĩna woo namũthike nothele namwĩkĩsya ũngĩ. Namũthela wesa ethele nĩw'a nesa na ndino nake nũndũ nĩmũkũnie othela nanĩwa. Namba kũtũnge ĩtina vanini, mũndũ ũkwĩtwa Ken Kijana. Kwani ũndũ mwĩthĩĩtwe mũvĩtũkanĩte na mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda Masekete kana, Nĩ ũndũ nake nũndũ issue ĩla yavĩte nake naĩ twaminie tĩkanĩa nake, tĩkanĩa na Kasolo. Yes. Na nĩkyo ti mũosi nũndũ nye ndiĩ na ũndũ, ndisikua na shida na yeye. Ona tũthi, lakini nĩwĩsĩ asu na alevi nũndũ mũndũ ũsu okĩte anyw'ĩte vangi akanyw'a ũkĩ, ko twamũkĩte ũmũ understand. Ũla wũkĩte anyw'ĩte vangi nokĩ? No, ũsu Masekete, ũsu tũwasĩte, nĩwĩsĩ nĩmetũmĩte syĩndũ isu. Nĩ ũkũlya, Masekete ndenaa mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Mwĩai? Kana imanya kĩtaa kwandĩka kana ekana. Nengĩ nĩwĩsĩ, mũndũ kũmya vangie mũndũ, wĩsĩ mũndũ no monde pastor ndesa kwĩka ũndũ wĩkie. Plus nĩwonie ngũa ĩla ekĩte, nĩ yava ngũa ĩsu wona ta thavu we. By the way, katika show ĩsu nĩnamwonie ekĩa ngũa ya andũ ala twĩtaa Reggio Maria. Yu ngũa ĩsu yĩkĩthũkĩle nũndũ wa ndeke wa mũthanga. Na thaema, yu thaema nĩw'o thakitie kwa andũ ũkethĩa nĩmaketaa ũtũmĩa kaũ wa moko. Na kwethĩa ngalĩko ĩsu nĩ sawa, na kaũ wa moko nĩ sawa, na nĩmũkũni oteke, na nĩwĩsĩ nĩnavundiw'e taekwondo we. Ĩĩ, nũvundĩtwe taekwondo. Ĩĩ, taekwondo mwana ũsu namũthing'ĩĩsya ũthele, akwata, avũvũa na aleketa. Ndatĩka 5 mwana ũsu ndithea vaa, yambive ngalĩ ya solo twĩthĩa osie asemba ena mela make manusaa ĩmwe athi vyũ. Okay. Ĩĩ. Katika interview ĩmwe ũnekie yo, nũnewĩkie ũyasya mwana ũsu nũnakwĩa, nũnethĩie vandũ mainyw'a vangi, na akwĩa nũkwenda ũkũsamĩthya. Story ĩsu nĩ ya ũkweli? Ĩĩ. Rĩu nũneewie vau tinang'ele maĩvaa kwa maiva ndyasya mũndũ atũmĩe ngasi aumye ĩvunĩ yake. Ĩĩ, akunde o kanini. Yu kĩndũ kyu nakĩneenaa nũndũ andũ nĩmambĩa ndeke wa mũthanga ndwenda kũi kwa maimai nũndũ masya maima nĩmanusaa. Nũona? Yu nakwa nĩvo namĩie kĩndũ kĩ namona Biblia yasya mũndũ anywe kĩndũ kĩnini atũmĩe ngasi. Kũu ti kũmanya nĩnĩnusaa. Yes. Kũu monaa ĩnusaa vangi, ĩnusaa ũkĩ na kana ĩmũtange ndeke ya mũthanga. Na ndũmĩaa syĩndũ isu. Ĩĩ. Ngai ndavikya vu. Nĩwĩsĩ mwana ũsu twĩmwĩte tũmũthathũkya yathile. Twendaa mũvuvua, enda Kasolo, twendaa mũvuvua. Ĩĩ. Lakini yu naketha navũa ngwĩra ndiwa nĩwathela, ndũkamwĩw'a. Rĩu nĩsyo kĩngĩ ngũkũlye mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga. Ĩĩ. Story ĩno, Masekete ũnaweta, ve vandũ watesa matumbĩ, ve vandũ watesa ndawa sya mĩtĩ. Nĩ story isu nĩ ukweli kana no story tu? Yu ĩ, vau kwa kũta ndawa ndĩsĩ, lakini mũndũ athũkĩla ve vala wĩthaa aumĩte. Ĩĩ, ukweli, ukweli. Mbĩtha biashara yakwa, na yu kwasya nĩwandethasya. Ĩĩ. Kĩla mũndũ onthe enda kũkĩla ekũne kĩthũi na ndeke nĩkangala, wĩsethĩa nĩwakwata ĩsyĩtwa. Yes. Kĩla mũndũ onthe nũnonie wĩa ũla Stella Menge ndoneekie. Na anengwa ndaĩa mbingĩ, nũndũ vai mũndũ ũtesĩ ndeke ya mũthanga anokulwa nĩ Stella. Ũu kĩla mũndũ w'onthe, ekai tũnene, kĩla mũndũ w'onthe enda etanĩwe na ndeke wa mũthanga. Nũndũ nĩwĩsĩ we nĩwa ndeke ya mũthanga. Mwana ũũ nĩ na neema, nye. Wĩte na nĩ ngoloti. Yaani wa nye nĩ ngoloti. Mũndũ ũla wĩsĩ nĩ ngoloti nĩ Stella. Ambĩaa mwana ko wĩ thaavu. Nĩmesĩ mũndũ ona nĩwe na ndeke wa mũthanga. Kaĩ nĩwe mũthanga wakwa wĩ wa mbee. Nũnonie ndiĩkwa interview, ngũmbaũ mpaka mwene akamanya nganewa wĩa. Ukweli, ukweli. Na nũnonie ĩ show ĩsu ya wĩthoothi ĩkwete ũkava w'onthe. Ĩĩ, nĩtwonie show ĩĩ nene. Nũndũ mũndũ ũsu andĩkiwe vu kwa ndeke ya mũthanga nĩ thaavu. Na no masi vala ve thaavu, mauta no thaavu wa kũrokera kũvĩvya mbwa. Kwoou mwana ũsu kĩndĩ mũtange ndoto nake. Lakini nete Ngai vũla nũndũ avuya ngwĩ na ndiwa kana lona. Nasi mwana ũsu anathathũkiwe yu nĩ njeko, aya athaile, akaandĩkwa. Mwana ũsu anachomewa vaa masaa mathaku, ethĩna vita ngitĩ. Nĩ mũkakara, makũnaa syĩndũ sya ũvũngũ kũkenga andũ makuĩte mbũi. Nĩ mĩkakara ĩsu. Nĩũkũlya, mbesa ila ũnasasya wakũnengie support ya silingi 500, stories nĩ ukweli kana no kipindi? Vai mbesa waanenga we, nethwa nĩwanengie 500, athĩwe nĩ mũtũnge kana andũ akũnĩ inyakwa amwĩa mwana ũyũ namũnengie mbesa akũtũnge. Nĩnzĩetwe na andũ mena mbesa na andũ asoma. Ũkatw'ĩka nĩ kũtavany'a andũ ala maatĩĩa Stella na kĩtombili mitandao, na iwe ũndethetye. Ukweli. Ve kĩndũ wanenga, na mwana ũsu kĩndũ kĩla ũnendaa ũnenga kya mbee nĩmanya nũtethasya, nĩũkĩ, nakwa nalea. Ndinusaa, ndichongaa, na ndinusaa, na ndinusaa vanginye. Ĩĩ, yu ũthũku wa andũ aa, mambĩtaa mambo ĩsino nĩ ũthũku, na makĩlea. Yu thĩna wa ũnũsu, nũndũ metha mathe, ona andũ aa maelondwa, mamithya ũkĩ makambĩkĩa ndawa, nũndũ mo mewe kĩsũng'ũli. Nakwa nĩ mũtangĩĩe. Na nye ndinusaa ũkĩ, ukweli, ndinusaa ndangi, na ndikĩlala, ndikoma siveti ngũtamo. Ĩĩ, na nye ndiovoa kĩndũ, nye ndiovoa kĩndũ, ndovoa na ĩthangũ. Ĩĩ. Na mũndũ ũkwĩtwa Ken Kijana, ĩla mũndũ ũkwĩtwa Masekete ũnakũkũnĩie katika wĩa, vandũ vala ovisinĩ ũla ũthũkũmaa kana ovisinĩ ũla ũnakwatie wĩa, nũnatĩkĩie legal action, ve vandũ ũnamũripotie katika any police station kana wosie atũa myaũ? Nĩwĩsĩ kwĩ mũsili ũla mũnene. Na kĩndũ kĩendaa mbola. Na nĩ na andũ makwa ma ndaĩa, andũ mene mbee kanye. Na vau vena CCTV camera. Ũu tũmanya ũndũ tũkwĩka, tamũekea Ngai nĩ sawa, tenda ũmũtwaa mbee tũmũtwaa, lakini the first kĩndũ kĩla mathũkanaga nĩ kũmũne Ngai. Ũndũ nakwa nĩmũtangĩĩe. Amen. Nakwa nĩmũkũnie othe vala nesa. Nũmũkũnie, ĩtwonie, by the way, ĩtwonie ũkĩlĩte kũno ĩũlũ, wambatĩte kwambata. Nĩmũnengie othe, la ya left, the ina vinya. Ya left, the iko. Na yu ngũkũlye mũndũ ũkwĩtwa Ken Kijana o tũiminũkĩlĩlya. Ũmũnthĩ wakomana na mũndũ ũkwĩtwa Masekete lelũnĩ mwĩ elĩ, wĩna plan yo mwĩka ũndũ kana nũmũekeie? Ndina ũndũ nake nye. Ndina ũndũ nake, akone Ngai. Okay, nĩ sawa sawa mwa. Ken, asante sana nũndũ wa kũneena naitũ katika studio sya Ekai Tũneene. Mwa nĩ mũvea mũno. Mashabiki maku nĩmeew'a nũndũ mashabiki menda mamanye nĩ kyaũ kĩnaendeeie na nũndũ weka nesa mũno kũkwatĩkana katika simũ na wa ma explain kana wa maelesya kĩla kĩnethĩiwe kĩendeeo. Mashabiki makwa methe mesĩ mamboye nũndũ andũ aa monthe mew'ĩte woo Ndeke ya Mũthanga nĩwaandĩkiwe. No mashabiki makwa mekĩte ũtana nũndũ Ndeke nĩũkwatie wĩa. Namo mekĩte kwĩw'a woo andũ ala angĩ ta asu. Lakini Masekete keka nĩ kũathimwa, etha athimwe, athina ndyainĩte. Kwoou, this is my time. Ew'ĩte kĩsũng'ũli. Ĩĩ. Okay, nĩ sawa sawa. Asante sana mũndũ ũkwĩtwa Ken Kijana nũndũ wa kũsũngĩa simũ sitũ kana kũelesya mashabiki maku maũndũ ala manethĩwa mayendeeyo. Asante sana. Ngai akũathime na ũikethya family mũno mwa. Aya, asante. Yes, mashabiki maitũ, o tondũ ũndũ nĩmũtavĩtye, ũmũnthĩ twĩ vano wĩse kwĩthĩa nĩtwamantha andũ asu manethĩwe mayĩkania syĩko sya mũthemba ũsu. Na ũsu tũmwonela nake nĩ mũndũ kwĩtwa Ken Kijana wa Mwenda, no mwĩte Ndeke ya Mũthanga. So katika comment section nĩenda ũtũtavye story ĩsu ya Ndeke wĩmĩw'a ata? Nũ side nake ĩ kana, lakini tũnengane a very honest opinion. Twĩka side na mũndũ. Etha nĩ mũndũ wĩna makosa, etha nĩ vandũ vena makosa, twasye vaa vena makosa. So, mũndũ wa kelĩ ũla ngwĩtha ngũmantha katika simũ nĩ mũndũ kwĩtwa Jackson Mutinda wa Mwenda Masekete. Na by the way, nye nĩna woo nũndũ aa onthe nĩ marafiki makwa. Na yu saa ila ũkwona marafiki ma mũndũ mayũkita, by the way, wĩthaa wĩ very uncomfortable. So, keka nĩmanthe mũndũ kwĩtwa Jackson Mutinda, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũelesya maũndũ elĩ atatũ, atũtavye nĩ kyaũ kĩnethĩiwe kĩendeea. So, Jackson Mutinda, twendee na ũkũnĩa Jackson Mutinda, twendee ũkũnĩa Jackson Mutinda. Yes. Hello. Hello, mũndũ kwĩtwa Jackson Mutinda. Yes. Ũno nĩ Robert kuma studio sya Ekai Tũneene. Sawa. Mwa, na nĩ ngũkũnĩa simũ ĩno nũndũ wa maũndũ methĩiwe maendeete yo. Na wethĩa mashabiki maku nĩmetha maikũna simũ makwasya, "Tũmanzĩe jamaa ũsu waitũ. Tũmanzĩe bosi ũsu waitũ nĩkenda wĩse kwĩthĩa atũtavye nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ." Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ mũndũ kwĩtwa Jackson Mutinda? Last year naisye ngatola mũndũ ndunia ĩtũlĩe. Ĩĩ, twĩw'ie kwasya ũkatola mũndũ. Na nĩkwatya ndunia nĩtũlĩte oyu kĩla mũndũ nĩwasĩtye Mr. Susui nũnyũngĩanĩisye Susui. Oh, amba kwetela, amba kwetela. Amba kwetela, Jackson, nũtũsembethetye mũno. Waisye ũkanyungĩsya mũndũ Susui. Ndunia ĩtũlĩe. Ũndũ Susui nĩ kyaũ ĩndĩ, mũndũ ũkwĩtwa Jackson? Nĩkyo wonie kyanyungĩĩw'e mũndũ. Ĩĩ. Saa 5 na 45. Ĩĩ, saita. Ai, nĩũkũlya Jackson. Ĩvikie va watw'ĩka nũnyungĩsya mũndũ Susui? Kĩveti kya mũndũ kĩumawa na inyia mũndũ ndaumawa. Ukweli? No isyoka kwauma ũmũndũ yu. Wĩthaa wamaanisha ũmũvũthĩtye mũno mbaki no kavũthya mũka, no kavũthya inyia. Ĩĩ. Auma inyia akwa navindya, auma kĩveti navindya, na yũka ũnuma ambone ũnũmbũthĩtye. Nĩ kana yu media, bloggers syonthe iachilie kĩndũ wĩthĩe yu Masekete aumangiwe live. Ĩĩ. Ona ambako, I can't entertain such nonsense. If it was a setup, niliwa set wenyewe. Ĩĩ. Nĩmũnengie haki yake. Ĩĩ. Na no mwana mũnini endaa o Salasia style. Ĩĩ. Na yu mũndũ kwĩtwa Jackson Mutinda, ve mashabiki makwasya ta wĩ mũthũkũmi wa Ngai ndwaĩle kwĩthwa ũneeka kĩko kya mũthemba ũsu. Ũtonya masũngĩa ata? Ta nĩ mũthũkũmi wa kyaũ? Wa Ngai. Nĩ mũthũkũmi wa andũ. Aiee, wĩ mũthũkũmi wa Ngai. Na mũimbekanĩsye no Ngai. Ĩĩ, tũkũekanĩsye na Ngai. Mũndũ kwĩtwa Jackson Mutinda. Katika interview ĩla mũndũ kwĩtwa Ndeke ũnethiwa ayĩkweyo, ayĩkeyo. Nũnaisye itonaendete katika show ĩsu umĩtye lock kana ũkundangĩte o kaindo. Na asya ve vandũ nakwĩthĩie vandũ konanĩ, wendee no kũna, wendee no kusya kĩndũ na wamwĩa no ũmũnenge kamwe akusya. Story ĩyo kweli kana no propaganda ĩndĩ? We anakuĩtwe nĩ ngalĩ yĩva? The first question. Ehe. Anakuĩtwe nĩ ngalĩ ya Kasolo. Ĩĩ. Tinye namũkua. Yes. Anakuĩtwe we kĩla kĩveti kyake ũtembeaa nakyo wasya inya, ĩĩ, kĩla kĩmwana PA na kangĩ kala kosaa video syake. Ngalĩ yakwa ĩnatwaĩtwe ĩ Kasolo. Ĩĩ. Nguĩte kamwana o kamwe ketawa ka Scratch na kamwana kangĩ ketawa Mananja. Ĩĩ. Kaa ka Mananja Boys Band. Na sikuwa mlevi na sikulewa na silewangi na huwa silewi. Ehe. We mwene anaũkĩlya mĩtandaonĩ asya we nũsamaa aumye ngasi. Ĩĩ. Ndisamaa. Ookĩlile asya nũendie Dubai, ndaakinya Dubai. Nani atamwamini kana kwamba nilikuwa mlevi? Sikuwa mlevi na siwezi lewa. Ĩkovi yĩu yĩimwe ĩ mũndũ mũlevi. Ĩĩ. Na mbonewa Salasia style ĩ mũndũ akamũkĩa mateke make ma ndia. E mũlevi. Nĩthaĩ nakũniwe na ngavalũkw'a ũu nthĩ. Ĩĩ. Lakini nĩne namũtoeisye kĩla ũnendaa. Ĩĩ. Nĩthĩĩtwe ndimwathaa ĩvinda yĩasa. Nĩtwakilye tu, nũnakilye pia ainena asya ve ngũa ũnonekie wa change katika show na wethĩa ngũa ĩsu ĩna mokũlyo maingĩ. Kwani ngũa ĩsu, kĩtumi kya ũkĩa ngũa ĩsu katika show kĩnaĩ kĩva? Ngũa ĩsu nĩendaa nayo nũndũ ĩ ngũa yakwa ya mboya. Yes. Kila mtu anakuanga na vazi lake la maombi. Kama wewe ni muumini, kama wewe ni mtumishi. Hilo ni vazi la kiunabii. Yes. O ũndũ ũneekĩte isu syake sya ũkũlĩlwa. Wow. So, mavazi asu maina na any other means? Mana haina any mean, haina any mean, na ndio sababu niliitoa tufanye interview. Okay, ni sawa sawa. Mavazi tufanye interview, na hata akiekelewa Salasi style haikuwa na mavazi. Kwa hivyo asiongelele mavazi. Mũndũ kwĩtwa Jackson, twendee no minũkĩlĩlya. Ũmũnthĩ wakomana na mũndũ kwĩtwa Ken Kijana o lelũnĩ kana akoka kanisanĩ waku, ũtonya kwosa action myaũ? Simboya ũndũ mboya athaithi ala angĩ akoka kanisanĩ. Na akaete kaũ nĩ mũkũna ta umbwa. Mũpia tũla silikalĩ ĩkoka. Okay, ni sawa sawa. Ve maybe ve ũtũmani ũtonya ũtavya mafans maku tũiminũkĩlĩlya? Mafans makwa nĩmendete. Yes. Nĩnamawakilishie nesa. Na ikese kwona ta nde ngũmbaũ nĩ ngũmbaũ. Na ala meona ĩvĩtĩtye. Ndi wonĩ wa Ngai. Mambekanĩsye na Ngai o namo. Okay, ni sawa sawa. Mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda, nĩ mũvea nũndũ wa kũkwatĩkana katika studio sitũ sya Ĩkai Tũneene, na nĩ mũvea nũndũ wa ũneena na mafans maku kana mashabiki maku. Asante sana. Asante sana. Ngai akũathime. Amen. Amen. Yes, mashabiki maitũ, o tondũ nĩ namũtavya, ũsu nauma ũneena nake nĩ mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda wa Mwenda, no ũmwĩte Masekete. Na nĩmo methiwe maikangania ngundi vaya na mũndũ ũkwĩtwa Ken Kijana. So, tafadhali katika comment section, nĩngwenda nĩmanye story ĩno amĩthukĩĩsya, story, nĩwethukĩĩsya story ya mũndũ ũkwĩtwa Ken Kijana, nĩwethukĩĩsya story ya mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda, kana wa Mwenda Masekete. Katika comment section mbaitũ, nĩenda ũtũtavye ĩ, ũla ũkwona anaĩ na makosa nũũ? Nũndũ Jackson Mutinda asya last year nĩwaisye akatola mũndũ, akanyungĩsya mũndũ sũsũi, ĩ, na maandĩko easya nĩmaanĩie ĩoo. So, mashabiki maitũ, katika comment section, nĩngwenda ũneena, nĩkenda, nĩngwenda tũneenanie vau, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũtavya, by the way, comment yaku kuhusu issue ĩno yonthe nĩ myaũ. So, mũndũ ũla ngwenda ũkũnia, nĩenda ũkũnia mũndũ ũkwĩtwa Steve. Yes, mashabiki, tondũ nĩ nĩmũtavisye, nĩtwaumũneena na mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda, na itwaneena na mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga. O itwenda ũkũnia ũla ũnaĩ host wa show yayo, mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo. Nĩkenda twambe kwĩw'a maoni make nũndũ nĩwona akomanisya andũ ano vamwe. Na by the way, nye nĩnawona Kasolo nũndũ atonya kwĩta Ndeke ya Mũthanga ata na amakomanisya na mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda. Na noona andũ ano itamethaa momanzana. Keka tũmũmanze nĩkenda tũwĩse kwĩthĩa nĩtweew'a maoni make, alafu wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ proper. So, mashabiki maitũ, subscribe account ya Ĩkai Tũneene. Tũatĩĩe vaya katika mitandao nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Nĩendee no kũnia Steven Kasolo. Hello, Steven Kasolo, watinda ata? Yes, dada, nesa Ĩkai Tũneene. Mwa, karibu sana katika studio sya Ĩkai Tũneene. Nĩtawa Robert Moe. Mwa, my brother. Mwa, vave stories syetie mathĩna mũno na twĩno tũthatĩte mũno nue. Nye namwĩka ata mwana? Ũtonya ũkomanĩsya mauta ma taa na kĩw'ũ ata? Wĩsĩ nesa kĩsie mix ya. Nĩnonaa tene ta mauta ma taa monthe, lakini nĩmanyie yo. Yeah, I tried my level best to bring those people together. Yes. Na nĩkwatya nĩnavikie. Nye ndinona andũ aa, nĩnona ĩla namakwatanisye ũndũ wathelile. But wasisya Masekete kwanza na kĩla reason as to why Masekete ũkũnie kamwana kaa nĩneethĩa nĩnamanya nĩ kyaũ. Nĩ kyaũ? Woo wake ndwathela kuma ĩla Ndeke waneeneie inya Masekete naĩ. Okay. Ĩve manona interview ya Ricky B aĩtye kana we, ĩyo ewie we inyake awetwa. Ĩĩ, na nĩwĩsĩ ndyamba, yu ndyĩsĩ ndona kwasya ata, ii nĩ syana, na ndyĩsĩ, na ndinameta vana intention ya kũmokitĩthya. Na actually, mena okitya interview nĩ yakwa, mana okitya interview nĩ ya Ricky B. Oh, maminie show yaku. Ĩĩ, yeah. Okay. Na yu mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo. By the way, kanambe kwasya nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũmanzĩa mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga wĩa vaya Ngũmbaũ TV. Na namũnengie wĩa Ngũmbaũ tũthũkũme nake. Asante sana. Ũathimwe mũno. Amen. Mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo, katika wĩa, ve syĩndũ syĩtawa disciplinary actions. Etha mũndũ nĩwakosa, ai, e vandũ vala ũthũkũmaa, vethaa na management nĩyosaa disciplinary actions. After kĩko keyo, management ya Ngũmbaũ TV, vena any action yĩtha yosie? Nĩnĩmeie mekate kũpunish Ndeke. Nũndũ Ndeke no mwana, na pia Masekete no mwana, nĩmeie ndakose wetambya. Lakini next time, ĩla ũkakũnwa nĩ mũndũ, akamanya wĩanĩ kwake na akĩkala nesa. Na kaingĩ no na kũlea kwĩkũnĩa no, tho ve vinya mũndũ kũmana ĩla kwĩkũnĩa. Kweli. Vaigwa disciplinary case ĩyo, nĩ ndeto, vaigwa action ĩyo ndeto nosa. No mwana twende ũmũtrain. Ona ambunge ndio mokitaa. Bunge no mokitaa. Mokitaa parliament mũno kwanza. Hello? Nĩndavisye mũnene wakwa na mwene mekana nake. Message ĩla ũtonya ũtavya mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda na Ndeke ya Mũthanga nĩ ĩva? Ya music, eh? Hello? Ona pia nĩmekũma kũma kĩla na oyu. Tũlĩsĩte mboni. Kuma tũlĩso. Mũndũ ũkwĩtwa Steven, tũkũkwatya nesa ita kwĩna thĩna wa network. Nĩ leto nĩ. Oh, pole, pole. Tikwasya mũndũ ũla wĩ na ĩsyĩtwa kuwa ene ĩsyĩtwa ĩnene, namba na ĩsyĩtwa ĩsu. Andũ aĩ ũnene kwake. Andũ asu kĩla mũndũ mũka, mũndũ ake akatawale kwake ta mũsumbĩ kũ. Ũkamba nĩ wa Ngai na nĩ wa kĩla mũndũ. Nĩmeke kũsindana, kũsindana vinya. Nĩmeke kana Ndeke wasisya katika industry, Ndeke anokie na wa Masekete. Na respect kĩu. Ndeke Masekete nanenge grace ĩla ĩna Ndeke ndaĩa. Oh, utu. So, manengane ndaĩa. Manengane ndaĩa. Andũ mathungĩte tũsũi. Ũketha we naw'o mwĩanu ĩ. No ũmanyungĩsye ũkethĩa nĩ manyunga nesa. Nĩmo manengana ndaĩa. Ndaĩa nayo ĩsawa no by imagine. Nĩ kyaũ kĩendee katika gospel industry ya Ũkambanĩ, nũndũ twĩnesa kwona aini ma secular mayũkita, twĩona o gospel artists. Hello? Mashabiki ma, yes, nũngwatya? Ĩngũkwatya, ndikwatya no ta kĩu, no kĩvũthya na mũika wa, nĩsĩ andũ ma ika mokĩlwa ĩmwe methĩawa mena conflict of interest. Ĩ, nasĩ no conflict of interest, kana ĩti, maka solve maũndũ moo. Okay, nĩ sawa sawa, mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo, nũndũ wa kwosa mwanya waku ũneenany'e na studio sya Ekai Tũneene. Nĩ sawa, mwa Ekai Tũneene, athimĩkei mũno mwa. Nĩ mũvea mũno, Ngai amũathime mũno. Amina. Aya, asante. Mashabiki maitũ, o tondũ nĩnamũtavya, ũsu nĩ mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo, na Steven Kasolo nĩwe ũna host ya show ĩyo, nĩwe ũnakomanisye kĩw'ũ na mauta na wethĩa vandũ vaya syĩ mix mbaitũ. So mashabiki maitũ, katika comment section, nĩenda umie a very honest opinion towards video ĩno ĩthĩwe ĩ trend, towards kĩko kĩu kĩnekĩkie yo mashabiki maitũ. Na nyie personally nĩw'a nĩna woo mwingĩ nũndũ wa show, nũndũ wa tabia sya mũthemba ũsu. So mashabiki maitũ, katika comment section, nĩenda ũinenge your honest opinion. Now video ĩla ngwenda, nini, simu ĩla ngwenda ũkũna ya mwisho, nĩenda ũkũnĩa mũndũ ũkwĩtwa Toby Bisengo. Ndĩsĩ kana ngwĩtha ngũmũkwatya nũndũ Toby Bisengo nĩwonekie alika katikati ya differences sya mũndũ ũkwĩtwa Ken Kijana na Steven Kasolo, na wethĩa nĩwaete mũuo. So nĩenda ũmũkũnĩa simũ, ndĩsĩ kana ngũmũkwatya, lakini eka tũ hope nĩngũmũkwatya, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaĩw'a opinion yake, we ta brand ambassador wa content ya kũya Ũkambanĩ. So nĩendee na ũkũnĩa mũndũ ũkwĩtwa Bisengo. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Nĩkwatya nũkwosa simũ sitũ. Wĩsĩ andũ amwe metha very busy. Metha very busy. Tũyũpo nũkwosa simũ sitũ. So mashabiki. Hello. Mambo. Yes, mũndũ kwĩtwa Papa Bisengo, karibu sana katika studio sya Ekai Tũneene. Okay. Mwana ĩtawa Robert Mue. Yes. Nĩũkũnĩa simu kuhusu video yende no trend vaya katika mitandao. Okay. Ya, eka nĩmete mamwana maku kana nĩmete syana syaku nũndũ no syana niu katika industry. Yeah. Na itwonie vaya sikũkita na twona syekanĩsya ndeto. Video ĩno ĩla ũkomanie nayo, weta wĩ ambassador wa Ũkambanĩ, ũmyosie ata? First of all, nye, I was not surprised. Because earlier last year I had said that time will tell if these people are actually willing to forgive each other. Waweze kusonga mbele. Yu nenge, ĩla nonie kĩu nĩmanyie nenge. Of course, it was a very expected. Nũndũ watata kũsisya andũ ano mayaekeana sincerely from their hearts. Actually, maya take to the process of forgiveness. Because forgiveness, I said, is a process. It is a process, yeah. Na mawakeana o mitandaoni na simu online, matũraishie matũbambe na nenge tuibambika. Na aingĩ measya, "This is a kick," but to me it didn't seem like a kick. Ilionekana watu bado wako na vidonda. Mena itau deep mũno sio need kwa bandage very serious na iitwa nesa. Otherwise, we are still to see more. Na nye kĩla ndona ũkũlya nũndũ I think I have done my part. I got one talks to them. Ela Kasolo wa interview ya ndeke ya mbee, nĩasya nĩwewie akũnĩa Masekete simu. Yes. Masekete etwa wekeo. Maekeanĩa, lakini yu ethĩa kwekeanĩa kũ no kũla kwa kũfurahisha mafans. Lakini deep from their heart, unawasisya mayĩka show syo, their body language says totally something very different. Na mendea na kuheshimu church, mendea na kuheshimu the body of Christ, you know, they purport to, you know, to follow. None of them is following their Christian values that they purport to follow. So if these people are going to be role models, they need to style up. Me, I'm just tired of them. Siwezi nikawanawa mikono, but I'm tired of the games. You know, huwezi endelea kuchezewa akili. Ukweli. Sisi sio watoto. Mafans wa Ukambani, sisi wote ni mafans wao. I have subscribed to all their channels. So, mafan nasikia nabeba ufala na mimi sitaki. Andũ ano nĩmaĩle kũtekewa action, makethĩa makekalwa nthĩ nĩ elders. Yeah. Onethĩa meitwa, onetha ibidi MCSK CEO alikĩlĩle, wanasiki. I think the part he has to play as an elder and as a leader of his members. Nũndũ members make nĩmakete kũkita na meũkita mitandaoni, na live cameras. As a music ambassador, I don't feel it is very right. Andũ nĩmatonya kũfurahia, makakomendia, makapost. But giving a very bad shape for our Kamba music fraternity and family. So, kĩla ndonya makũlya ma style up. Kĩndũ kya kelĩ, Kasolo, as much as is willing kũtethya mwanake wĩtawa Ndeke kwa kũmanthĩa wĩa, asyoke amũvundĩsye kũ ethics sya media, ethics sya, nũkwĩthwa we, Kasolo nũsomete journalism. Okay? Lakini Ndeke ndasomete journalism. Yeah. Na as much as nye mwene ndyaĩsa kuelewa motive ya Kasolo ya kwenda kwete Ndeke atw'ĩke host, ngĩsĩ nĩwe ũkwĩyaka kana eaka Ndeke kana eaka kĩsese. Ndinamba kuelewa. But as I do my background intelligence, Kasolo atrain Ndeke before amwete kĩseseni, nyona ngakũlw'a. Ngasya ambe kũũngamya show yake na Ndeke, nĩ kenda ambe kũtrain Ndeke background. Behind the curtains. Ketha nũvangĩte kũtethya Ndeke na ena ngoo ya kũmũtethya, he has to show Ndeke the way properly. Amwonie ethics sya camera, ethics sya audience. Na pia imwonia kũneena na audience maneenawa namo ata. Ndeke ndatonya kũkaa mtandaoni akaneena na audience ta ũzoe. You have to understand that kuna kitu inaitwa fan base ya mainstream na kuna fan base ya social media. Yeah. He has to be taught how to differentiate. Na ĩla moka vaya mtandaoni, show yo ipangwa in a systematic way. Wĩthĩa onthe maineenete at the same time, ti kũlonzania. Kĩw'a, nĩw'a meeting ya Levi. Yeah. Ketha nĩ interview, nĩ interview. Na ketha nĩ show, nĩ show, na ĩna systematic engagement with fans. Na yĩna some ethics, ũkethĩa mũndũ ndekũneena kĩla ũkwenda, ndekũtavĩka ndeto kũtavĩka. You know, vena some decorum katika show yo. Katika show yo nĩnonie nĩkwĩlolwa na andũ meona kĩtumi, andũ asomu mena akili syo, andũ mena, ndona kũka kũsomea andũ mena families ũkamanena syo ũndũ ũkwenda. True. Those are not kids. Those are fans. Na andũ asu mũndũ ĩla woka station nĩethukĩĩsye kĩndũ kyaku. Etha expect quality na etha expect quantity. Na etha expect kĩndũ ambacho kĩna kĩndũ sukulu. Kwa Kasonda style up, atetheesye kamwana kake wĩthĩe nĩkaseũva. Ithyĩ twĩ na ũtanu kwona Ndeke alikile wĩanĩ. Ũũ wĩa ndũkatw'ĩke nĩw'o ũsyoka kwĩtha wĩ setback yake. Ũũ wĩa waĩle kwĩthĩa wĩ blessing kwake, ti setback. True. Kya katatũ, Kasolo nũnesĩ nesa kana Masekete na Ndeke mayaĩsa kwĩthĩa na reconciliation, mbekalĩle nthĩ na andũ makatũnge. Na ethĩwa meta interview melĩ. Wasisya body language syoo ti nzeo. Na andũ asu mainaĩle kũojewa nĩ bloggers and content creators me vamwe mathengeanĩe. Nĩkwĩthĩwa still wako na vidonda zina bleed. Na wana bleed mpaka wanatubleedia sisi mafans. It's wrong. But I totally disagree with that. And fighting is not the way to solve issues. Twĩsĩ maũndũ maingĩ, nĩtwĩsĩ kaũ, nĩtwĩsĩ kũkita. Lakini ila mũno kwĩsĩ ona Mbisembo i display skills syake sya, ati sya mkono na mũndũ ũngĩ. No. If kama unajua kupigana, that is for self defense, when there is no way you can defend yourself. True. Except hiyo. Lakini hapo kulikuwa na watu, na waliruhusu hao watu wakaribiane kiwango cha kupigana. Wangewatenga na wa make sure these people are separated because there is bad blood already. Now, ndinena na mũndũ wĩ Masekete, ethĩta pastor, na leader in the society, ethĩta chairman, ndĩsĩ nĩ wa kyaũ. Lakini nake aile kwĩthĩa e mfano, aile kwĩthĩa e mfano kũla kwĩ raia, na kũla kwĩ andũ ala ũlindĩte newie na kanisa, aile kwĩthĩa e mfano kwa andũ make, kwa ashirika, onetha ĩ meana, onetha nĩ elĩ, onetha nĩ 10, onetha nĩ 100. Aile kwĩthĩa e shirika make, ndyaona pastor wĩna guts sya kũkũkũnĩa mũndũ in live cameras. Ona ndanengete ashirika make ndaĩa, that is very wrong. O kĩndũ kĩĩ kyonthe kĩnachochewe, keka Ndeke ti kũchochewa na aka scratch. Na andũ ala manamoja probably kĩtha kĩna escalate to that level. Okay. Kwa onthe maile kwĩthĩa, maile ku understand Ndeke. Maka make sure ala mekũdeal nake, they know he's volatile. Eh? He's just some level of Yes, mashabiki maitũ, mũndũ ũsu tũmonena nake nĩ mũndũ kwĩtwa Bisengo, na nĩtweew'a opinions syake ta mũndũ kana ta brand ambassador wa music ya kũya Ũkambanĩ. So tafadhali mashabiki maitũ, katika comment section nĩenda ũtũnenge o maoni maku, nĩenda ũtũnenge veina feelings, tũnengane maoni mashabiki maitũ, are a very honest opinion, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. So mashabiki maitũ, Ngai amwathime mũno. Na etha vena any other question katika comment section, tũkũlye vau, nĩtũkwĩtha tũimanza kana nĩtũkwĩtha tũisũngĩa makũlyo maku ĩvinda ĩte vaasa. So etha ndũ subscribe ĩta account na eka itũnene mbaitũ, semba ũsubscribe nũndũ coming Wednesday itakuwa moto sana, ngetha ngĩmwete mũsanii mwendete piũ, your favorite, na itakuwa surprise. So mashabiki maitũ, tũatĩanĩe vaya katika mitandao. Nyie nĩtawa Robert Mue na kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, tũneena nĩ mbaitũ kũya Ũkambanĩ. God bless you.